kallis. Kuidas sulle film meeldis? See oli nii romantiline. Aitäh sulle! Mul on hea meel, et mu filmi valik õnnestus. See tuleb alles homme kinno. Päriselt! Aitäh sulle, et ma sain esimene olla! Aga ma sooviks... Kas sa oled nõus tulema mulle naiseks? Jaa! Jaa! Ja võte läks. No sorry, mul lähed näpud sisse. Ja võte algab. Mida pekkinud? Siis ta ütleb, et me oleme sünkroonis saaksime olla.